Jotonono khulungbai kha tai sarik kaham yaporo happy Diwali jotonono advance khnani bagai tini anglai bo faimani karon ke hai tini sini video release khanya bagai norok bai kok thaisa thani sana bagai faimani norok bai belai na singjakna sini video जों साइडिन मटन खाइलेका खाइलेने कष्ट सका माने परे तिनी कमप्लीट दंगिनी तिनी एडिट टाबो खाइतंगो खाइबैनाय कमप्लीट दंखा गायता स्राबसानि बिसिगन सिनी भिडिअ रिलीज खालायजाकनाय सिनी नंक्रिखा आंले तंसिमालिया आं बाय बुखुक बिपासारि आं रोजाबमानि और चामुनो तिनी भिडिअ रिलीज खालायजाकनाय Norok hanya bagi ready datang bay tam masuk peno lanyo kerinya ang tabo hotat sa se live khaleri siu aman bagai ini 3 tarik sang tini khanya nai mani karon ke khana Diwali aman bagai khana jotono khaibinai tini sing khasine ni wan saklai tini no sini bukhawa gen sibi chongjak 2 tariko khanya ni mase ke sing jora malian bagai tini 3 tarikono khasine hinai tabo phailejak sing manai parao onek hasalmani no sokwailejak sini oro tini hero heroine jotono sokwaijak tongoro sing tabo sini edit khainani no sokwaijak hai jotono tongbai sini cameraman rokbo logi logi bo sana hamliya thambui warmani kebu ketangi tongo sini ku doktu phajai gya horong lagna asek nanya phaimani sen horongi thanga tabo hello sarikaham hi sarikaham jotono no sin hi hello sade khnai tongo nai tongo sini tai srap sangkeno sini video upload khajak nai tini norok nai manai sini nongkri khangle tongsumale no nok ni bagai singti bejak kaham no sarjen kaham no aijelang kaham no oh thampui ni yang nasi di like talawo marang jak yang punungir gari kisah bong na jotono no mandoi sing tabok sade sarjen bahai tong kaham dan ka eko sing tabok video release khanya nanya phailejak tai sarapjang kano norok video full video nai manane tai gan rok bo khanai manane Diwali rok ni bagai tu bunai tabuk kisa ngui tongo sini video upload khai tongo tai srapsani porano unggan ke norok bai kisa kok sana nanya phaimani buhuru release nai abar ko sing sujakliya date sini benaro amani bagai nyai sing norok saimiang tokhone ang tini live phakya belek khatong thojak tini ani samung hanyo hai tini tai tang upload na nai tongo khangatri patui ni yakolo khangatri patui jer samung amon ani last video ongkor mani amon pore tabo khanyai tini nongkri khang le upload khajana nai tongo video tini sini o jaga o video hero ongkha sini khangatri patui bo actor ongjak sini takuk omolyo bini kami ke mandoi oke hanya hai sini heroine ongkha belai sini jak nong ni khasu sa ke sini
sini heroin ka Susmita Liang belai hambai sini o hero be heroin no belai kosto ke sini o video no borok samung khaima bagai ke aboni yagulo tai khoroksa sini choreographer angka sini dami thun bonobo belai kana hambai belai naithok ke sini choreographer khaima bagai ke norok naimana busuk naithokia sini o video busuk saka busuk saya judin saya rok tongkha ke sungno norok sair di comment khai sadi sungno karon sung ketal omono first time sini o thangsa music official lo sung upload khaimani video mono first sini album chengjakha oro samung bai aboni bagai norok sama saya tongkha ke kisa sadi sungno sung next time o tebo kaham ke khainani bagai aboni bagai do saimali abu jane naithok no ongkhmani porase saiman chinai tai serap sani bijing no angmo taske naijaya khotak phono video bujaro naithoka bujaro tamungkha kamke naijaya yang bairao sasokui tongo oroso tungtung itong siu nai light tolawa kudro krei tu faijaglia pogui nai amani bagai thambui bobang mani hani kep kep wari tongsoka ai sini cameraman yang pagri edit sini sarno nor joton sini banyak mikir yang ko sinta mulai boy ko sini camera tai edit bono tai khorsa tonggonda delete boko tunung jaliya ke sini cameraman nang kaisa singna mo jongo sini yang o joton live na sini tongo habiang do ani oro distabung no ta harbar nong na open sing yang do ha bo kisa phone kok se tamam gai ke taw khanai sung pinai sini ko edit tai camera khanai sin takuk no ke sini video rok pajak dah edit rok na to complete no totally tabo rendering choli tongo gai tai 5-10 minit pore nang no ang hen obat khai risine abai ka ke tai serap sani bising no khaisinai iko kornai ini tai serap sani bising no sakpai na iko nasinglai tongo sungbo dolai jak no ang step task nai mus dok YouTube ajalang sini hotar ke edit khayo ako tab ke tam to kumire nda reng da na bo khai tong amon bagai ang nugyan thangka kisas nugju shot ge mi actor la ke full nugya khota mo hai ke ang laini to mathang sinai jeng o mobile banya upload khainani nango amon bagai do ke norok nasingi tong dei tai serap tangkano sogiana nongro norok tapona subscribe rok khaya tong hake sino channel no dakti no khaina di tai like share comment tapok di norok tolono tongo sair disuno sama saya tong hake sini video rok kisimi sa bul rok ngi thangmano karon joto jakano sungbo perfect khaimi ang thango amon bagai nongno norok ni sung subang mong nango norok sungno sadi amon bagai jotono no hai sarik kaham tai hor kaham jotono khulumbai kha do wasungno tabuk to lainyo tongo sini aijelang bai sini sarjan nong nang sarik kama hai do sini Dinesh mo nai tongo ke norok bo share khai di do please sini video no share khai di karon channel ketal khuwa man bagai
channel ketalni bagai ija subscribe tai share khanya tapok bido ija share khajenge belekeno chanai amon bagai hambai norokni suba subanyo seng aste aste truk truk kujogo kai manai truk truk serungmung manai hai diba amoni bagai belai hambai jotonono norok bana singlai jak hingka amoni bagai angke ko sini o mobile banyo seng o mobile la teksa amono ni o mobile banyo seng upload khanyai omani seng tap live phajak o channel o amoni bagai sini bahing khayengo saisimai ko oke nakar sano do asungno sari kaham jotono klungka oke norok nai tong dingke ang sini ko sini nai tong itu kisa horong nai sini makeup artist rok phajak jotono sini ko video naya hero heroine jotono punung nai tini phaisa korja ko sini hero norok ke sini na di ko ko sing tabuk khai tongo ko na di norok jotono hello lainyo to tongba kho ko sing tabuk edito phajak ko ko hero hai ni sarika ham jotono na sini channel subscribe khade tai like khade ta share khade ta pok din sini hero kisa kok sama daga lajak do enake video ko lachiabo onek no kok sanar lasima kibir jaga kebo kok rok kebo rungubo kok rok kebo maya apa bon se sabonan ye to kisu na sigede sini heroine lachi jaga tong ke sini makeup nan sing sini ko sini naire tai heroine do kisa sata hai rok bele 산자 감으로 흔디 Hello, sarika ham. Nasin sini sini video phai tong tamlo. Tini dari listen nai. Tini listen. Na rock test rapsan ya kalau nuk nama na full video. So na rock kalau gini nashmi tongdi and channel no subscribe khadi share khadi tai bell icon no shinani tapok baidi. Hambai. Tata. Melna sinja. Enggak asing no do. Ya hiri bude sini zaman musim tong. No sini hero nung kamu. Oke, norok naimang kena sini hero heroine bu phajak jotono edit sing. Tabo anggo obus kango ni ko. Facebook phan nung bubu. Kamsu komo sini render ko. Oh render sini render kai tongo. Angga ora asu saimia. Inke tabo kai tongo upload tai kusuzani nango saimaliya tai bujan person rok soike saime ko. Inke nor khalo bina singdi to sing tai srapsani bisingono upload khasinai angka dojak no upload khanya mo jungman tai sana hamle ya thui simudri theng to mani bagai tai khoroksa sini bukok simi krikya sini rasam nai sini bukok biwasari yang simi tini kiri video bo sungbono to phai malia bini samung eko tongma bagai kisa bini amani bagai ke ojaga sungno sini samung saramjaka sini studio melody cap studio saramjaka dasekang sini music director belai hambai dasekang no knapokhe sini video sini samung no saramai rema bagai hambai do ma toncinai mani no
Norway tesak tong namu sungui. Tapi aman bagai. Dotoro no. Hanya happy Diwali. Sudah. Iya mau itu kade bagai dara. Mau ya dar dulu. Like baru nih bang. Tata apa ya? Like.